Aphrangsi ke birta pachethak mate media akorte atum aphan akero bipor pilo, nanglitum apor kachepha ateng pen apor ateng pen kevang apot. Pini ilitum dak Karbi Anglong Women Justice Forum lapen Serdihun Serpindeng Phirthak Asong lapen Labour Union, Women Wing atum, itum songthom chingrum pensi pini labangso press meet abang kephaponlo. Lapen labangso press meet kephapon alamthe aphuthak ke lalo. Non alom political leader atum mate political party atum angbong kachehuri sai. Lapen ham penang hamphang asong atum ke chinilo. Lapen keme alam akam an abang ke pusi piponbomlo press meet. Puvoiphit sitame nelitum ta, nelitum asong hoi pen sitame nelitum kipudun nangji ke aji ding open lo sitame apor alam pensi derchetlo. Si nelitum belek ai kali. Non alom ilitum angtan pen kevang amonit aphai ke-ong pen itum kosonsi kedo kachere nangji ma, kethak kachere nangji ma, laso aphuthak si nelitum puji. Lasi aphrangsi abang ke non alom Kuki atum alam aphuthak pen Manipur along kedamtang ahut penang an hadak aron thama dolo, lapen penang an arat akesung ta polo, lapen penang an atum ke tingkesung meme mama lason ta dolo. Laso apotsi non abang ke hadak pen Kuki atum abang ke pratjam asonsi non abang ke nangdolo. Laso pratjam along abang ke itum Karbi Anglong district sitame nangdokok, dokok ta dolo lapen nangdokok vekji angring abang ke do. Laso apotsi nelitum abang ke dak Karbi Anglong arat aphan nelitum choningriji lapen Karbi Anglong kachari hamphang ason pen chengdok political party atum aphan nelitum abang ke kipuji lapen kachoningriji alamthe si nelitum abang pini labangso press meet abang phaponlo. Ron abang ke Karbi akhei atum ke kaprek kaprek kajati pen sitame ron thama kedobomlo, chebohongbomlo, kaike sitame lapusi penebomlo. Aphai avelo bon, kachebohongdunji aphai ajati abang avelo nangne, chebohongdun laplo. Pi apotlo kachebohongdun nanglap atheke emethang. Non pu kali, kedamtang pen dak emethang kechokche ajoine si non abang ke itum abang ke sungbom, rat abang ke kesung phobom. Pi apotsi phungsung nangkok abang abang ke itum kapangve, itum kaselet, kamathakrang ajoine si itum abang ke sungponbomlo. Si monit apotsi akhei prekjam tahai, adhorom prekjam tahai, ajati prekjam tahai. Ta monit ke itum ke isivet. Isivet pen langdamlo lapen evi ta avi isivet, lahai pen langdamlo pulote itum exact mante itum ingjinso lam nangji. Kanghon kangjinso dolam nangji. Puvoiphit sitame labangso kanghon kangjinso abang ke itum abang ke kisuman adim along abang ke non ke chere nangkok. Chere nangkok lapen kaheno adim an abang ke itum abang ta laso kaheno along kephurundedetji aphan abang ke itum kadokave ta elardun nangkok lapen chere nangkok. Kopi apotlo pulote monit hejan ke chinghon nangji. Puvoiphit sitame halaso kachinghon abang a-negative avedet nangji. Positive si do nangji. Ili non bang non. Ili ta kanghon pu ba ajoine pen. Bang sita nangkanghon dolo pu ajoine pen. Ehem erit edim eklong abang ke nangkithi abang ke labang ke itum chechak nangne. Lapen labang ke itum kroi thekthe. Kedam an an kesung ta choklo. Kedam an akithi aphai ke-ong ta choklo. Kedam an akepho ta choklo. Non kevangji lang abang ke itum pho nangnelo. Aphai ta avelo. Apotsi nelitum ke party, political party lapu lapu pu alam ave, nelitum ke angbong alam si puji. Khei kacharvo a-issue lok abang ke nanglitum politics, mane political atum abang ke ali chu-enri. Hala helo nelitum puji. Lasi non ke Kuki alam si ilitum hangjo, komane abang ke relief camp binai, komane atum ke relief camp binangne, komane atum ke dak pen phlung nangji pulo, komane atum ke phlung nangne pulo. Halaso along abang nelitum puji abang ke, kedamtang ta ilitum kanghon kangjinso kedo ajoine si ron thama dolo. Lason thot abang non ilitum abang klem nangnelo. Non bang akhei. Bihari punon, Bongali punon, Hamiya punon, non Kuki punon, konane tame kechok damde ke chejongji pute methang. Pi apotlo, itum ke alomso aphan pu dim klong pipo, dobom dobom rengme bom. Mo nang rengme padi krim pon dam tungte po chebohongdun. Chebohongdun hem aphi ke osomar ta bang ta chanri chanjai. Purial ta bang ta nangdopo. Kebi kethe pu alam avelo, itum ke eviction nangchengpo. Kephlung nangchengpo. Halaso ahut abang ke chijinso meme. Lasi labangso kangjinso meme abang ke ilitum amek the angden nanglele ako si ilitum abang ke adim abang ke pekponpedet nangji. Lapen lason abang ke itum avarsai pipedet nangji. Lasi non Kuki akhei atum sitame dak Karbi Anglong district kedo atum an ke East West punon. Kedo barim atum padom nang, netum alangtum aphan kelang silet pu alam kali, kehijim pu alam kali, Ning keso pu alam kali. Labang ke alangtum non dak kedo atum an ke bang iphong itum kosonsi kedo ma laso atengsi bang nangdodunvet, alangtum aphan itum pupe. Ako puta nangne. Seta non pini penap kachebohong tang adim pen dak kong pe phei bang labang ke itum ta ron kachodeng pule itum chematha ta chok. Manipur ke langdamlo pute bang ke state. Alanglitum aphan adim kaprek ta thik pi-un bang ke. Kedo ponvekji pulote. Langdamlo pute itum adim ke district chot. State pen district ko-an a-difference lo nanglitum kadokave ta chini. Lasi itum ke district chot, emethang amonit atum ta dim klong kave aphai si ke-ong lang. Tangte bang aphan itum adim aklong kepek pon thekji, kanghon kangjinso do thekji, hala bang ke itum bang ke chokchedetji. Laso apotsi netum kadokave aphan ta, Kuki aphan kelangselet pu alam ave, komane aphan kelangselet pu alam le, kedamtang aningkan, ningkan pharo, ningkan phokep kedo atum padonang netum pupe. Alangtum kedo mesen, itum koson ma kedo laso atengsi kedo. Damtang ta non itum along sitame do, itum aphi kangni atum ta do, angjir ta do. Latum ke aphrang aron ahut kephodun atum lo. Halaso ahut Kuki aron ahut Kuki atum kekat ke. Latum ke itum Arleng atum si nangkekat nangkebe halaso ahut pen. Kaphere non pu ta pirthe pensi relief camp rip rok lang. Itum amonit si kat rong. Emethang adim si emethang amonit si ra kat rong. Bang atum ke kat ke. Non bang ke aningkan dochet nang dochet nang dochet si non ke inut banghini si inglong non bang charlu jai bomlo, inglong chedo damlo. Me-o alam lo. Laso kachedo dam non kacharlu rinti ahut bang abang ke ako pathiri kunang nelo itum amonit aphan ke. Lasi labang netum bang choningriji Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta netum puji. Laso asai bang ke relief camp pu non ta bi nangne, lapen bi pon nangne. Lapen alangtum kevang tang an tame non itum ang birta kelong non ateng te alangtum penang an survey than toi pusi pulo CEM sir bang. KSA pen chenglo kaprek kaprek asong atum cherap non dobom. La Manipur pen nangkebe a Kuki atum konatsi kedo ma pu survey bang toi pusi nelitum ta chini. Lasi laso ketoi bang ke toi chot bang chokchedetji. Pa survey dam chot ta chokchedetji. Amonit chini damdet, ahem chini damdet, pi sitame alangtum dak pen toi thekthe pulote labang chokchedetpo. Si alangtum aphan thangnat akesung avepin pen si alangtum aphan kevang tang an atum aphan konat ma adim sitame alangtum aphan toi nangpo. Itum a-district mate itum alongri along bang itum bang kechak pon nang thekthelo atum aphan bang ke. Athema ladak ke ove kimi dopik, non pen aphrangsi ove kimi kitum si akai dolang. Halatum aphan ta itum matha dun nangji. Ladak political ale kecho-en aphan pu ke matha nangne. Political ale kecho-en pen khei chepavirkok bang majok ta mathari. Hala bang lason bang matha nangne. Damtang ke, keklem kedam kechokche atum an ta choklo. Ephrang bang ke lahai bang ke council aphan chetonlok nangne, government aphan chetonlok nangne, komane opposition party aphan chetonlok nangne. Emethang masi responsible lahai bang ke. Lahai responsible bang itum bang ke kachiri nang kenangsot lapen kachirap un ta kenangsot. Laso apotsi, laso survey bang ke kedo ateng pen, kelong ateng pen alangtum aphan mesen mesen dak pen toi nangpo. Komane relief camp pining alomso pen phi pothai pe mening hala bang langlo. Kedamtang ta relief camp ajoine si alangtum non an ta thirbomlo, itum phlung thekthe. Monit ke isi adim along dokholdar dotanglo, wasip tanglo pote itum kachiphlung ima sungklung. Pi apotlo pote kiphlung ta jinso do. Monit mati dia latum ta, lasi laso abostu bang ave ako si ilitum abang ke, alangtum aphan than pare pensi, itum toiling tame toi nangji. Halalo. Lapen isi abang itum council aphan puji. Non dobom a sorkar aphan itum puji. Isi suggestion si pidun kangtung. Pini ke Kuki. Not only Kuki, Kuki aphan det pu kali. Kaprek kaprek Bihari, Bengali, kaprek kaprek akhei atum ta do. Halatum aphan ta survey tha. Ningkan isi pen batai isi ke survey nangji. Karbi Anglong district along bang anlo non akimi. Komantu ahut si voter list abonaidun. Kopi akaron pensi dak nangkedo. Kopi a-business pensi dak nangkesettle lo. Halahai abang ke Karbi Anglong Autonomous Council lo non dobom asorkar atum abang ke lake survey padovek nangji. Kedamtang survey lo ne survey ave ne chinine. Tame non abang ke lason abang survey dolo pote Kuki puchot kalilo. Kaprek kaprek akhei aphan anke itum alongri along abang ke laso survey abang padopon nangji pusi netum ahin pen ke choningri pon. Lalo pulote alangtum tame Bihari akhei pen non, Bengali akhei pen non, Muslim pen non, kaprek kaprek akhei pen tame alangtum leader doji. Alangtum leader pen che contact lo pote, lahai alam chethanlo pulote, la kadokave survey tame chunponji. Non ke lapu kali. Bihar adet pen ko-an ne dak Bihari atum nangdolo, itum chinidunde. Bengali tame Bengal pen vang atum ta dolo, kaprek kaprek adim ta vang ta dolo, itum chinidunde. Itum ke lahai chelang cherere, tapa kaprek adim nang-amtha. Kaprek adim ke itum bojar kachukuri damji ludam chok aphan ta kesung do. Ta Karbi Anglong atum ke bojar kali, monit kali, ajat ahin ta lahai itum kachelang ave. Itum kesung padi krim lo bo bote anpar chebong dutpo hala pen helo. Lasi laso asai abang dengpon nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan, mate non dobom asorkar aphan abangke nelitum ahin pen ke choningri ponlo. Je Kuki pu kali, kadokave non-tribal atum aphan an tame alanglitum survey abangke ningkan isi pen iphoi ke alangtum survey dun nangji, lapen survey si keme, lapen survey vek nangji abangsi nelitum pudunlo. Lapen laso athaksi nelitum non-tribal, tribal along abangke non itum chethan dak memu, ajek atum ke buji pla, buji je ason, buji je ta buji ason, lason cheplang det ti. Tribal hejan angbong sitame kaheno dak atum aphan abangke itum chehek thek nangji. Chini lor pen pulote itum halatum pen cheri thek nangji. Lasi kachini tangsi ke-onglo. Non sitame local a-Kuki atum kedam anisi panisi heta itum press meet alangtum aphan theklong. Local a-Kuki atum sitame Manipur pen kevang Kuki atum aphan abangke nelitum sitame nelitum angbong ta chetonte, la nelitum angbong pen chememe. Nelitum hejan mata ning dokde pupu-et aphi ke itum Karbi Anglong, mate itum Karbi Anglong, Karbi akhei atum ke alangtum aphan ke-accept ji pu abang lake chokche ma pu neli puji abangke. Amethang hejan angbong che-accept si det aphi ta itum ke-accept dun abang chokche ma pu ajat. Lasi labang ke kroi thek, labang ilitum abangke kroi thekthe, athema kesung kachechak atum si ong saidelo. Lasi komatsi nanglitum along laso abang ma nangkecherap unde abang hala abang itum ta khei hejan angbong ta itum ta chipu nangkok. Lasi nelitum puji abangke khei kesung, khei sentiment, lahai ron thama, lahai kechelang un-e mo aphi dokok-i pu amen pen ke politics atum abangke ama ale cho-enri, ale cho-enri lahai along abangke. Nanglitum methang asai do lahai cheklem mo. Tame khei virchok nang ahin abangke, ladak kanghon ta nangne, kangjinso ta nangne. Emethang methang stand si do nangji, emethang methang aphan chelang si nang aphrang. Bang aphan kelang itum un-e lang, athema itum district chot mati di, state longle lang mati di, bang state kelong tang Manipur atum si, adim si alangtum aphan dim klong pimo ave, pithekthe pulote itum district atum kedeng di a-right pilo. Emethang amonit dopik lang, emethang amonit aphan chedeng bom ta dolang, emethang amonit aphan chelang bom ta dolang. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lo, non dobom sorkar aphan choningriji abangke, survey abangke, akhei tin aphan ta survey do nangji, itum pen kaprek an. Na Kuki atum aphan survey chot re chokche. Kaprek kaprek akhei atum aphan survey nang labang nelitum pen si alangtum aphan choningri ingtung, suggestion, isi a-suggestion lo, isi a-request lo labangke, lasi nelitum pudamji. Lasi ladak along abangke, nelitum abangke lasi ningjelo. Mane keklem koson ma laso ateng pensi klem pon nangpo, Karbi Anglong Autonomous Council atum karjulong ateng pensi survey lo, KSA pen do-an kaprek kaprek hamphang ason ta cherap atum do bu, laso survey along abangke alanglitum labangso asai ke dak klem nang klem chot abang chokchedetji. Survey ateng pen aphai kelong ateng pen amonit atum aphan dak pen toi nangpo mesen mesen pen. Chibong un ta nangne, ajat ta nangne. Hala abangsi nelitum abangke ninghang. Je pini nanglitum channel pen abangke Karbi Anglong arat lo, non dobom sorkar aphan lo, lapen all political atum aphan an abang itum choningrilo, politics mane laso ale cho-enri. Khei kesung along abangke. Halasi nelitum abangke pini nangtum aphan pherangke amei abangke phapon. Itum along do, Sar Dihun Sar Pindeng pen ta, nangli pen ta phapa ningje nang. Office along, Women Justice Office along, pini press meet do nangkok alamthe ke kalanglo. Ilitum a-Karbi Anglong, anke ilitum neke district chelonglelang, state chelonglelang si district chot angbong si lahai akhei atum aphan, kengsang atum aphan ilitum kechak-i pu abangke, nelitum hoi pen setame Sar Dihun Sar Pindeng asong pen setame nelitum setame pudunpo labangke, ilitum chak thekthe. Labangso akhei atum aphan abangke ilitum chak thekthe pusi nelitum pen setame jongdunlo. Lasi Karbi Anglong Council keja kethe keding atum setame CM sir amat setame alangli setame labangke, alangli sodak pen labangke langdunvek nangji pusi nelitum pen setame chojongdunlo, jongdunthiplo. Lasi labangke nelitum ke kroidunde, chedondunde, athe aphrang pen setame nelitum arong an setame ladak halaso ahavar along kedo a-Karbi atum nelitum setame relief camp Karbi atum aphan nelitum ta kerapvek atumlo. Ko-an ne alanglitum keduk kesung ke nelitum ta chinilo. Apotsi nelitum labangke bare bare aphong aphong ke ilitum Karbi atum khaiso angbong pen ke ilitum lapu-an charvo ra nangnelo, chibong ra nangnelo. Apotsi ilitum Karbi atum setame ning isi ingthin isi dora, labangke ilitum kadokave Karbi Anglong arat do-an, atok ano kedo a-Karbi an setame ilitum song do-an, political do-an ta labangke ilitum chedondun nangne pusi nelitum pen setame jongdunthiplo, apotsi nelitum ke chedondunde. athe kesung ke aphong aphong sung-olo pusi ilitum Karbi atum, apot laphan abangke ilitum sung jong thekthe, khang thekthe, khang vek nang, khang nangne pusi nelitum ke chedondunlo labangke. Hoi thekthe pusi neli nanglitum aphan chorolo. Isi ves sitame nanglitum aphan nangchoningridun ke lahenlo media korte chikli atum aphan sitame kardom. Labangso alam abangke Kuki atum aphan non ladak Karbi Anglong along kechakji pu abangke neli sitame kosonlo ma pu, laso kechak along abang kosonsi lason le keningje rong ma pusi neli sitame mathalo. Athema Kuki pu akhei atum abangke aphrang sitame ilitum Karbi atum pen kacharvo tang akhei atumlo. Inglong aso hejan chinghon nangji pu aphi sitame alanglitum abangke aphrang ahut ta nangchebhong tanglo. Halaso ahut ke Pranphri Langso mate Pranphri Athoi pensi aron sitame nangchenglo. Lapen halaso ahut aron nangcheng sitame lata neli karjudun long ateng pulote ladak Karbi Anglong kedo Kuki atum kali, ha Manipur pen kevangsi haladak pen kevang agroponthi atumsi ladak tangka etek. Lasi halaso sitame ilitum Karbi akhei atum ke sungdunpik anlo. Halaso ahut kithi kejang dun pen chenglok lapen thithe atum sitame ritlo ritjai kedo pen kachepachongdam pen rong ajo abangke pamsang ringrangsi dolo. Lapen halaso ahut kheti beti sitame kachoklemdun longle, ningkan hini ningkan kethom lasonsi dolo. La halaso pen kachoklem kachodam ahok kave, habit ajo ritlo ajo kedo ningkan hini kethom pen ajok halaso ahut pen amatsi halapu ahavar kedo atum ke nonpu anta lapu an chingthur-o vangvelang. Non aphi si ako kachuri thumi mate kachoklem kachorang dam thumi, rong sitame kachoseng dam thumi asonsi cheman det anlo halaso ajo abang. Lasi halaso sitame lapu-an ilitum Karbi akhei atum aphan nangchinek det aphi si ako non sitame Karbi akhei atum aphan nangchinek tang akhei atum aphansi ladak kanghon kangjinso ipidunji pu ke koson ma. Lasi neli ahin pen sitame choningri kethe keding atum aphan sitame la non ladak lapuson rulu kemkem pen kechakji pu abangke chedon chakchedet asonte pusi neli sitame choningri dunlo. Athema ke relief camp along pado pusitame mo labangso akhei atum mo haladak alangtum kachebhong alongri along komantu tong kangsam pone. Laso ingsamse tik angbong ladak kosonsi kepadopo lapen padobom padobom pen latum ke mo ladak a-Kuki atum pen sitame lapu chele pine bompo lasi joijoi pen ladak longle sitame mo kechiridun bom ta theklo. Anpen ke ladak non ladak lason chakdetlo pulo tangte ako haladak ako ansose bang hoda bang ko-an lone latum akhei kechan halatum ta haladak kesungdun atum anta ako Karbi Anglong ke itum aphan nangchak pu aning mathapo. Anke la ansose si ako ladak Karbi Anglong vangthubompo athe halatum ke itum aphan nangchinghon hadak nangchakpo, haladak le chepachongdun nang mate ladak vanghoi pusi chehangbompo, anke vangbompo anke ladak ke kepacho kepajun ape ari ke anke ilitum Karbi akhei atum kechodun nang longji apotsi ako halatum aphansi pithu rongpo. Lasi aphrang pen nang ilitum aphan nangchedan tang akhei atum pen pulo tangte non abangke lapu-an ili ta jinsodun thekthedetsi kenangpo. La-an avelo.